Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Em primeiro de tudo, hoje, gente, gente, está ali, N sa spera pa nhos entra live. N sa spera pa nhos entra live, gentis. N sa spera pa nhos entra live. Pamodi live ka sai na CV Diáspora. Live ka sai na CV Diáspora. Nhos sa ta oia live, gentis? Nhos fla-m si nhos sa ta odja live, ok. Nhos sa ta odja live, gentis? Nhos responde-m si nhos sa ta odja live. Nhos txoma minis, pamodi N sa ben fala oji Modi ki ta saídu di Kabu Verdi? Pamodi ki ta saídu di Kabu Verdi? Gentis, txoma minis, txoma minis, pamodi nobidadi nobidu. Se ba dja xiba, se ba dja xiba, modi ki sa ta tradu algen di Kabu Verdi? Má se ba go ka ten konta ku se boka, mo. Eh, gentis, se ba go, eli nhos obi li. Se ba é prigozu. Gentis, Seba dja Seba dja dinúnsia promotors. Seba go ka ten ka ten konta propi, gentis. Seba fla ki promotores sa ta tra algen di Kabu Verdi ku nomi pamodi kel algen é artista e sta na band, ma kel algen ka ta sta na band, es ta konta mintira. Gentis, kel-li é gravi. Gentis, kel-li é gravi. Kabuverdianu é bon na tudu kuza. Nhos obi li. Kabuverdianu é bon na tudu kuza. Nhos konpartilha, txoma minis, nhos ben sabe mo ki ki bu ta tra famílias di Kabu Verdi. Gentis, nhos txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis, txoma minis, pamodi algen dja ranjadu manera di sai di Kabu Verdi. Gentis, txoma minis. Dja nhos ka kre djuda minis pa sai di Kabu Verdi. Oji kel-li ki N sa ta ben fala na el. Oji kel-li ki Zé fala nel duranti es viajen li. Gentis, nhos obi li. I kabuverdianu, ora ki sa sai di Kabu Verdi, nhos obi muitu ben, kabuverdianu ora ki sa sai di Kabu Verdi é pamodi Kabu Verdi ka ten kondisons di e tradu. Nton, kabuverdianu ta ranja tudu manera di sai di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka ten kondisons di dadu. Ami, tudu manera ki algen ten sai, ki ta sai di Kabu Verdi, N ta fla-u pa bu sai nen si nen si u kanba dentu di maleta. Si algen pode ben na maleta, ben na maleta. Si algen pode ben na bidon, ben na bidon. Si algen pode ben na kaxoti, ben na kaxoti. Si algen pode ben na boti, ben na boti. Tudu algen, tudu joven, o tudu algen ki sta dentu di Kabu Verdi ki, ki kre sai di Kabu Verdi pa ben Merka, si bu ta konsigi nada di Kabu Verdi pa Merka, djentis, N ta fla-u, ben. Si fladu ta metedu na maleta pamo ta pasa, entra na maleta, si kre ten 20 ora na maleta, pamo eu ten 30 anu, 40 anu, 50 anu, 15 anu, 20 anu, o 12 anu, dentu di Kabu Verdi bu ka sa ta ten nada. Ok? Xa-m kumesa live. Bu ta sai di Kabu Verdi un manera di sai. Nhos ta fla-m persentajen tanbe. Na 100 pur sentu di algen ki ta toma vistu pa Merka, vistu di vizitanti, kantu pur sentu ki ta fika na Merka? Nhos risponde-m, djentis. Na kes 100 pur sentu di algen ki ta toma vistu pa Merka, kantu pur sentu ta ben ta fika? Nhos risponde-m, Abo, óra ki bu toma vistu di vizitanti, bu toma un vistu di emigranti, di emigranti mesmu, bu toma vistu di, di turismu. Nhos ta ntende? Vistu di turismu é vistu vizitanti, é vistu di féria. Nton, modi ki un algen ta ben di Kabu Verdi ta ben féria si el ta faze 30 kontu, 40 kontu na Kabu Verdi i monti ka ten trabadju? Modi ki el ta ben féria na Mérka sabendu ki li ki é un país vida é karu? Ka ta faze sentidu. Nton, sa fazedu nugósiu pa tra algen di Kabu Verdi. Nton. N ta konselha tudu algen na Kabu Verdi ki fazedu negósiu pa bu sai di Kabu Verdi pa bu ben Mérka, si krê pa bu bende bu kaza bu ben Mérka. Pamodi bu ta ten bu kaza na Kabu Verdi, bu ta fika dentu di mizéria ku bu kaza pa réstu di bu vida. Bu ka ta ba ninhun lugar. Akridita kuzê ki N sta fla-u. Djenti, nhos akridita kuzê ki N sta ta fla-u. Nhos akredita kuzê ki N sa ta fla-u. Ok? Nhos akredita kuzê ki N sa ta fla-u. I kuzê ki ta kontise, sai di Kabu Verdi é un prioridadi na un kabuverdianu ki krê pa se vida muda. Un algen dentu di Kabu Verdi akredita, djentis, na juventudu pode kodja-l, ma óra ku txiga 40, 50 anu pa riba, Bu ta faze un pergunta, kuzê ki dja bu adikiri na bu vida? Zeru! Tudu trabadju profesor ta trabadja, kel dinheru ta bai fin di mês moku. Infermeru ta trabadja, dinheru ka sa ta txiga, vensimentu di Kabu Verdi ka ta txiga pa un algen vive saudável. Kel-li é pa algen ki ta trabadja. Nton, kuzê ki sta fazedu? Algen ta toma vistu, dja nhos ka fla-m pursentajen. Algen sta ta toma vistu, moda kazu di mi, ami N toma vistu N ben Merka. N ben Merka, antis di N ben Merka, N ben, N sabe ki N ben pa N ben fika, ma N toma vistu sima tudu nos ta faze. Maioria di algen, más di 80 pursentu di algen ki ta ben Merka, ta fika na Merka. Ki ti algen idozu ta ben Merka ka ta kre ba pa tras. Si se familia, si se fidju ten kondisons ki es ta moradu sabi, pamodi li e ten dotor, si kre bu ka ten dukumentu. Li e ten, e ten, se tudu netu ta bota-l txapu na mon rapidu i e ta pasiadu, e ta kume e ta e ta e ta e ten tudu kondisons ok i kaba e ta ba e ta ba kabeleireira e ta kunpra ropa ki el e kre ta lebadu loja e ta skodje kel ki el e kre ago nu engo pensa ago na sai di Kabu Verdi manera di sai di Kabu Verdi primeiro numeru 1 e toma vistu bu sai di Kabu Verdi komu vizitanti bu ben bu fika sugundu e tanben di bu kaza pa dukumentu. Modi ku ta faze? Pa bu kaza pa dukumentu, bu ta ben na un kriola na Merka, nhos obi li, ta ben un kriola li na Merka, ami N sta na Merka, pur izemplu, N tene nha irmon na Kabu Verdi, modi ki N ta faze-l pa kaza? N ta bai na un kriola, N ta fase li, N ta da-u, N ta adianta-u 5 mil dóla, N ta leba-u Kabu Verdi, N ta paga bilheti pasajen, N ta paga-u stadia, pa-u a kaza ku nha irmon la Kabu Verdi. Kel minina ku 5 mil dóla. Aí el, el sta ba Kabu Verdi pa menus di 20 dia. El sta bai só pa kel kazamentu. El ta disidi, el ta seta. N ta fala, ok. El ta toma sertidon, tudu koiza. Algen na Kabu Verdi ta trata tudu papelada. Aí el sta bai só pa el kaza, pa el torna ben. I ora ki el ben, maridu ta ben dispôs, pamodi ta ofisializa dukumentu logu ta da-l asesu di ben. I kuzê ki ta kontise? El ta toma 5 mil dóla, el ta ba Kabu Verdi. Kaba óra ki el ta ben, el ta toma más 5 dóla, ki el ta faze 10 mil dóla. I abo komu é bu família, kel algen ta ben pa bu kaza. E, por se nha irmon ô nha primu, N ta fla si, el ta fika na nha kaza, el ka ten ki amora ku bo. I abo tudu dukumentu, tudu papelada, tudu karta, tudu kuza ki ta mandadu, ta mandadu pa kaza di kel mudjer. Kel mudjer ta informa-l, pamodi sta ku mi. Aí el dja, sin ki bu txiga Merka, bu ta dadu kel Social Security Number, ta dadu Social Security, ki é kel númeru ki bu ta dadu ki é autorizason di trabadju. Abo desdi ki abo eu dadu kel autorizason di trabadju, ma kel-la bu ta dadu el na un dia, dos dia, rápidu. Pamodi Merka ka ta pirdi ténpu. Bu ta toma-l, bu ta kumesa ta trabadja, abo dja bu vida dja ba toma kaminhu. Dos dia kartinha ta txiga-u di dos anu, abo kel mudjer bu ta sta djuntu kel, djuntu kel ker dizer ku mentira, ma nhos ka sta djuntu. I bu ta ten dos anu kel, bu ta dispos komu nhos sta konbinadu, nhos sta ta obi? Komu nhos sta konbinadu, kuzê ki ta kontese? Abo dja logu I óra ki ta txiga dos anu, mudjer ta mete prusésu di divórsiu. I ora ki el ten 2 anu, ka sin? Abo dja kel algen ta torna ba toma mas un kartinha ki é di 10 anu. Aí el dja é ka meste kel mudjer mas. Kel é un manera. Ten kel otu manera li. Se ba fla, ami kel-li N sabia ma Seba dja papia, N sa ta papia ku nhos. Pamodi kuzê ki Seba papia é prigozu. Má N ka sen poi Seba ta papia na, na, na Facebook. N ka sen pô-l ta papia na live. I Seba fla ki txeu promotoris ta ba Kabu Verdi, ta ba buska artista. Kuzê ki el ta faze? El ta buska artista, kuzê ki el ta faze? Nhos obi. El ta buska artista. El ta poi nómi, el ta faze kontratu pa el ajuda un familiar ô un amigu ô un algen sai di Kabu Verdi. Kuzê ki el ta faze? Nhos odja un situason ha, kel-li é prigozu i el ta kel band, pur izénplu, ten dôs ô três algen ô kuatu algen. N ta mete un ô dôs algen ki ta ben na band komu artista, má es é ka artista. Eli, na nha pontu di vista, Seba ka podia papiá kel koiza li pamodi dja e ta strilha. Dja strilha pamodi na Facebook e ta strilha. Ami N sa ta fala ma e ka divia papiá kel asuntu li. I N ta kondena kel postura di Seba li pamodi el e ka sa ta ser umildi dexa kabuverdianu faze Kuzê ki ten di faze? Ka bu ben trapapadja negósiu di algen. Má na un pontu, N ta da Seba razon. N ta da Seba razon pamodi modi ki un promotor ta ba toma dinheru di koitadu na Kabu Verdi pa ben komu artista, el é ka artista, el ta paga kel promotor 200 kontu, ô 300 kontu, ô 500 kontu, família ta djunta, ta poi dinheru, ta paga promotor, promotor ta mete tudu kel koiza di papel di vistu. Ami é si ki N sa ta pensa. El é di band, ma é ka di band. Tudu papelada ta bai djuntu, kel algen ta ben Merka, ta fika na Merka. I ami gó, N konxe algen ki ben Merka na kel situason la, ma nunka N papia kel-li na live. Nhos sa ta oia un situason? Abo, óra ki nos nu ta faze kel nogósiu la, é un korupson muitu prigozu, pamodi bu sa ta poi grupu konjuntu en kauza, un, bu sa ta poi promotoris en kauza, 2. Pamodi ki N ta fla nhos kel-li? N ta fla nhos kel-li pamodi si Enbaixada di Amérika faze un levantamentu di dadus di algen ki ben na konjuntu ki ka bai pa tras, promotoris di Kabu Verdi dja ta tomadu atenson kel pamodi kel-li é un tráfiku. Mo ta fazedu tráfiku di algen. É un tráfiku. Pamodi? Nhos obi li. Ami, ami, ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Óra ki, ki bu, bu ta afeta tudu kel klasi di promotor. Tudu promotor ta involve. Pamodi dje Merka ta aplika métudu di bu konsigi vistu di artista más difísil i ka ta kobra má karu. Nu sabe ki Stadus Unidus di Amérika ka ta brinka ku dinheru. Si ten país ki ka ta brinka ku dinheru é guvernu di Merka. E ta da-u sin, ma tanbe óra di e toma-u, e ta toma-u i pode kusta-u karu. Sima kel i Mendes, un kuza si Ramiro Mendes ô modi ki pamodi falkatrua e para kadia. Di un milhons, di un monti di dinheru. Ok. Kuzê ki N krê fla nhos? Spanhol ta entra Merka pa frontera di Méxiku. Kabuverdianu pode ba Méxiku tanbê e entra Merka pa frontera di Méxiku. Ma pa entra pa frontera di Méxiku ku Merka é prigozu, pamodi la pode kusta vida, es pode mata-u, monti ta móre na kaminhu. Kel-li é kes manera. Agó xa-m papia di más un otu kiston. Ami kantu N ta ben Merka, N ta trabadja na TSV, nton N ten vistu. TSV kóre ku mi di trabadju, mi N toma nha vistu, nha mudjer toma vistu pa ben Merka. Nha mudjer ben Merka grávida di seti, oitu mês, N kse. I, i nha sonhu, sonhu di tudu, N ta pidi kel-li pa tudu fidju parida dentu di Kabu Verdi. Pamodi kel-li sa ben kaba. Si bu tene bu mudjer ki sta grávida. na Kabu Verdi ki ten vistu ô ten kondisons di sai Kabu Verdi ka nhos pari na Kabu Verdi. Djentis, aserta ô sta eradu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. N ta torna ripiti, algen ki sta na Kabu Verdi, si kre na Purtugal, si abo é un imigranti ki sta na Purtugal, bu ten dukumentu, bu sta grávida, ben pari li na Mérka, ka bu pari na Purtugal. Djentis, aserta ô sta eradu? Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ami N sa ta abri go vizon. Djentis, nhos obi. N sa ta abri vizon di kabuverdianu. N sa ta abri vizon di kabuverdianu mo ku ta ser amerikanu. Nhos obi li. Si abo bu ta sta na Purtugal, Purtugal vida sta difísil. Purtugal, bu ta pari mininu la, alvês nen dukumentu bu ka ta konsigi ten ku dos kantiga. Bu pode ten rezidênsia, ma bu ka ta ten dukumentu ku dos kantiga di mininu. É, é un prubléma, ka sin? Merka, sô mininu nase, sô mininu poi kabésa fóra ki da ué, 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 é merkanu. Gente, kel-li go bali própi. Merka é maior país do mundu. Abo na Kabu Verdi, un fidju di giniensi ki nase na Kabu Verdi, e ten difikuldadi, as vezis, na dukumentu na Kabu Verdi, pa se fidju, si mai é giniensi, pai é giniensi, es ta ten prubléma, pamodi pai é ka giniensi, pai é ka kabuverdianu, mai é ka kabuverdianu. Nton, e ta ten prubléma, é un burukrasia pa el ten dukumentu. Ok? Dja nhos sabe kel-li, ka? Gentis, kuza ki N sa ta fala ku nhos, kuza ki N sa ta fala ku nhos, é, é un koiza muitu inpurtanti. Kel é maior konhisimentu ki N pode da nhos. Kel é maior konhisimentu ki N pode da nhos. Si bu sta na Purtugal grávida, komu bu ten, é fásil bu entra Mérka, ben pari li na Mérka, bu fidju ser amerikanu. E ta ten tudu rikizitu ki un amerikanu ta ten. Ka inporta si nhos si bu fai seksu na Kabu Verdi, o na Purtugal, o na fin di mundu, o na Guiné, o na undi ki for. Merka ka ta odja na undi ki seksu foi fetu. Merka ta odja e mininu poi kabesa fora, txora na Merka, el e merkanu. So mininu txora na Merka, el ta fla, Merkanu! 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 Ué! Merkanu! Gentis, kel é koiza más sábi ki ten ku pode da bu fidju di prezenti. Gentis, sta sertu ô sta eradu? Gentis, nhos risponde-m si sta sertu ô sta eradu. Si sta sertu, é dedu pa altura, nhos pô-l azul. Gentis, ta spera nhos. Gentis, ta spera nhos. Mininu ki nasi na Merka é merkanu, é natural di Merka. Ka inporta si mai ten dukumentu, pai ten dukumentu, ka inporta di ki raiu ki bo é. So mininu nasi na Merka, el é merkanu. Pamodi merkanu ta konta ku ses mininu la na. Gentis la dentru di ospital. Dentru di ospital, nhos fla si imajen sta sai dretu. A imajen sta ta tranka. Nhos fla si imajen sta sai dretu, sinon ta troka di aparelhu. Gentis, nhos para li, da un paradura li si. Nhos risponden, gente, nhos risponden, nu papia, nu papia, nu papia na live li, nu papia na live. Un algen ki pari li na Merka, un algen ki pari li na Merka, e ten grito Alex, nton em breve já já governo ka ta pode ku jovens trabadju meninas. Ami N ta fla nhos un koisa, nhos obi li. Un mininu ki nase na Merka, el é merkanu sô e poi kabésa fóra di si di se mai. Sô kabésa. Pamodi désdi ki el sta ta pari ki agu dja rabenta, ki bólsa di agu dja rabenta, médiku, ael dja é merkanu. Nton, kuzê ki ta kontise? Maior prenda ki un pai, nhos obi un kuza mutu inportanti, maior prenda ki un, ki un, ki, ki un pais pode da se fidju é ben pari li na Merka. Omen pode munta-u na Kabu Verdi, larga-u na gravidez, mas si bu si bu toma avion ku en pari bu mininu li na Merka, kel omi, kel omi, kel omi dje e ka ta trosa ku bo. Pamodi i si bu pari mininu na Merka, nhos obi muitu inpurtanti, bu ta pari mininu na Merka, bu ka ten dukumentu, guvernu ta da-u kumida, guvernu ta da-u dinheru tudu mês. El ta da-u food stamp, ka el ta da-u dinheru. Tudu un bês bu pode ke ke bai sta difende. E modi? E po pode ke ke bai sta difende. Nah, ke mi kel-la N ka sta ntende kel kriolu. Ale gosi li na Purtugal sin ki mudjer ta pa mudjer pari si fidju é purtugês. Ma no, ó benvindu da Costa, benvindu Costa. Un algen purtugês ku un algen amerikanu é diferenti. Modi? Gentis, Purtugês é últimu país na Europa ki un algen ta kre ser di la. Un fransês ka kre nase, ka ka ta pari na Purtugal. Un lixenburgês ka ta pari, un olandês. Si kre dukumentu di purtugês bu ta viaja Purtugal i bu ten dukumentu europeu, ma bo é purtugês nasional, naturalidadi. Ma bo ku un dukumentu amerikanu, bu mininu ku un dukumentu amerikanu, el ten asesu a universidadi, el ten asesu a skola, el ten asesu a dinheru ki ta pagadu tudu mês, el ten suguru tudu mês, el ten kumida ti e ka krese. I si mai ta sta kel, tudu fin di anu mai ta dadu un monti di dinheru, 8 mil, asves otu algen ta toma 10 mil, otu ta toma 7 mil, ki é income tax ki bu ta dadu pamodi bu ta suporta bu fidju. Bu fidju sta djuntu ku bo. Kel-li é pa nhos odja un situason. Ok? Agora, kuzê ki N krê fla nhos? Tudu algen ki sta na Kabu, ki sta, tudu kabuverdianu ki sta prenha, ben Merka. Ben Merka. Bu sabe, abo li na Merka, ó ku sta grávida, antis di bu pari mininu, papelada ta ba ta kóre. Bu ta aranja, bu ten bu médiku, ma abo é kel merkanu, abo bu ka nase li. Merka é maior país do mundu. Merka é más, Merka é maior país do mundu. Ka ten ningen. Nton, uns algen ta fla si, Merka é un país ki ta aproveita di tudu povu. Nhos obi li. Merka é úniku país na mundu ki bu ka ta nase li, es ta faze-u xinti merkanu. Kel-li ki é país própi. Na Merka, ami N ta trabadja djuntu ku algen ki ka ta pâpia inglês, ka ta skrebe inglês, ka ta lê inglês. Mas el ten omemu direitu ku mi, purki ai si N faze-l un kuza. Nhos obi li. Ai si N faze-l un kuza. Si N faze-l un kuza, nhos obi li. Si N faze-l un kuza, N ta ba kadia. Pamodi, primeru di tudu, es ta odja pa mi, N ta papia inglês, ami N sta abuza del, é diskriminason. Pa N ba papia ku un algen, nhos obi li, pa N ba papia ku un algen, nhos obi mutu ben li, pa N ba papia ku un algen, pa maltrata, pur izénplu, un xineza ki ka ta papia inglês, abo otomatikamenti Kel-li na Mérka ta txomadu é un krimi gravi. Na Kabu Verdi, bu irmon giniensi ta txomadu di mandjaku, senegalês ta txomadu di mandjaku, i nijerianu ta txomadu di mandjaku, tudu é mandjaku, mandjaku ta fladu. Na Kabu Verdi, gentis, Mérka, ka ten país na mundu ki é mo Mérka. Fransa, ninhun país ka ta txiga kualidadi di, di Mérka. Garantia ki Mérka ta da-u bu fidju, ka ten nun país na mundu ki ta da-u. Na Mérka, bu ta traze bu família, bu gentis grandi, so duense bu leba-l ospital, li na Massachusetts bu ka, bu ka meste ten dukumentu. Bu ta ta paga un sentavu. Nhos sabe kuzê ki kel-li? Ba Holanda bu odja, ba Fransa, ba Inglatéra, ba kes país la, bu fla-m si bu ka ten dukumentu ba ospital bu bu odja si bu ta tratadu mau bu ta tratadu na Mérka. Pur isu ki N ta fla nhos, tudu algen ki krê ki pode sai di Kabu Verdi, pa sai. Pamodi li óra ki bu txiga un xis idadi, bu ta raforma sikrê bu ka trabadja. Só ki dinheru é poku. Eli, na Merka, Merka é maior país do mundo. Merka bu ta txiga 60, 70 anu, bu ta entra na velhice, governu di Merka ta dau dinheru ku kumida ti bu morre. Só ki dinheru pode ka sirviu pa bu ten luxu. Mas si bu sta na Kabu Verdi, kel dinheru ki el ta dau mensalmenti, kel dinheru ki el ta dau mensalmenti, Kel dinheru ki el ta da-u mensalmenti. Ta da pa bu vive na Kabu Verdi vida di algen ki ten dinheru. Kaba para alén di kumida ke ta da-u. Nhos sa ta obi? Para alén di kumida ke ta da-u. Kel-la, kel-la é un di kes pontu ki é muitu inpurtanti. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis, kuzê ki N krê fla nhos, ka ten nun país na mundu ki é móda Mérka. Ka ten. Ka nase, ka parse país na mundu ki é móda kel país li. Ami N sta na maior país du mundu. Nton, na Holanda tanben, Alex, ó Thomas Ribeiro, Europa é melhor. Na Andrea, Andrea, Andrea Marques. Agora, e ora ki N ta papia sin, é un mural ki N sa ta da pa kes algen ki sa ta pensa ben Merka pa es ben má faxi. Gentis, agora N ta fla nhos, si bu konsigi tanbe atxa vistu pa Europa, ó algen kre kaza ku bo pa dukumentu, ó u ki for, pa bu ben di bu kaza pa bu ba pa Europa, sai di Kabu Verdi. Pamodi, nhos obi li, Kabu Verdi sa ta ben pasa un krizi ki é un krizi ki nunka Kabu Verdi pasa na se vida. Kabu Verdi sta na un krizi di penúria. Kabu Verdi ka tene, ka ten fundu. Kabu Verdi é un país ki sta ta vive sen fundu, pamodi ka ta produzi. I algen dja aumenta, kada anu algen aumenta. Nton, nu tene un, nu tene duensa dentu di Kabu Verdi ki nu ka tene noson. Abo kes jovens ki sta gosi li ki sta ta konsumi álkol, tudu ta ben ten prublémas di saúdi. Pamodi nos korpu, nos korpu anos é ka super-ómi. I dispôs más un koza mutu inpurtanti, nhos obi li, mutu inpurtanti, bu ta fika déntu di Kabu Verdi, kuantu más idadi bu ta faze, más bu sonhu bu ta mata. Nhos obi kuzê ki N papia ku nhos li. Bu ta fika déntu di Kabu Verdi, óra ki ómi dexa di sunha, bu ta bira pobri. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Sô ómi dexa di, dja nhos obi li, sô ómi dexa di sunha, sô ómi dexa di sunha é npobrisi. Pamodi sonhu é un rikéza, nhos sabe kel-li? Sonhu é un rikéza. Dja nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Sonhu é un rikéza, purki sonhu ta da-u vida, el ta anima-u, el ta lavanta-u astral. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Nhos obi, mutu inpurtanti. Kabuverdianus i kabuverdianas, situason sima sta na Kabu Verdi, si bu ka sai di Kabu Verdi, Gósi li, akridita pamodi bu ta ben pasa un situason ki nunka bu imajinaba ki bu ta ben pasaba na bu vida. Bu ta ben vive ta pidi zimóla na rua pamodi ka ten alternativa. Abo, si abo bu ka trabadja pa futuru, kuzê ku ta kodje pa futuru? Si abo bu ka, abo si abo bu ka ta trabadja na juventudi, é kala futuru ku ta trabadja, abo bu ta konstrui, abo bu ten ki konstrui prezenti pa pode sustenta, abo ki ta faze kaza, bu ten ki faze fundason. Bu ka pode faze un kaza sen fundason. I si nhos obi ku algen ki sta na Kabu Verdi, pulítikus ô u ki for, fanátikus, kes algen pulítiku tene se reforma i tene se dinheru. Ka ten ningen ki sta na mizéria ki ta fla-u si, Mo, nu fika dentu Kabu Verdi. I uh, Freire Suzy i tanben Adilson Freire, obi un koza li, muitu inpurtanti. Ora ku sta xintadu na rua ku bus amigu, ô na mar, ô na undi bu bai, kuzê ki bu ta pensa na bu kabésa? N sta faze, N sta faze un pergunta spesifikamenti pa bo. Ha? Aliserse é kaboklu, é kel-la ki N sta fla-u. Responde-m kel-la i Adilson i Freire. Nhos obi muitu inpurtanti. Kenha ki fika dentu di Kabu Verdi, obi muitu inpurtanti, kenha ki fika dentu di Kabu Verdi, akredita, pamodi kes kel pulítikus ki sta na guvernu, kes algen ki sa ta ganha dinheru, akredita pamodi es ka tene futuru pa bo. Es ka ten. É ka ses direitu, é ka ses diver. Un guvernanti, un prizidenti ô primeru-ministru ô diputadu ô veriador, a el e ka ten nada di konpromisu ku bo. Pamodi ora ki e tradu di puder, ora ki e ta beja, el é kel ki konstrui ki é di sel. I abo go, ki sta la na Kabu Verdi go, ki bu ka konstrui, bu ka ten di bo. Fla-m mo ki nhos ta fika. Ami N sta li ta poi un lánpida na menti di kabuverdianu. Si bu ka pensa na sai di Kabu Verdi, kel é maior sonhu ki bu pode ten. Bu pode ka, bu, ali, bu pode, ali, bu ta studa pa bu ser dotor, ka baleu pa nada bu sta dentu Kabu Verdi. Bu ta studa pa bu ser profesor, ka bali pa nada. Bu ta studa pa bu ser pulísia, ka bali pa nada. Sta pulísia ta ben féria, ta torna bai pa tras. Nhos obi, sta pulísia ta ben féria, ta torna bai pa tras. Ta ben féria, ta bai pa tras. Di sugundu bes ki el ta ben, dja el tene algen tudu priparadu pa kaza kel. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Sta pulísias ta bandona trabadju na Kabu Verdi. Nhos obi, pulísia ta bandona trabadju na Kabu Verdi. Nhos obi, mutu inpurtanti. Ta bandona trabadju na Kabu Verdi, mutu inpurtanti, pa imigra. Agora bo go ki é ka pulísia, ki é ka nada, go ki sta na dizenpregu dentu di Kabu Verdi, kuzê ki é bu futuru? Nhos responde-m. I dispôs, txapu na mon ka ten suguru. N konxe un monti di algen trabadja na obra, kai di obra móre, ka ten suguru pa el, família fika na pobreza. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nhos sai di Kabu Verdi. Ago xa N torna rigresa pa prinsipiu. Promotores di Kabu Verdis i konjuntus di Kabu Verdis, bands di Kabu Verdis ô artistas di Kabu Verdi, nhos juis, nhos orédja. Pamodi Seba dja abri boka, dja fla ki sta promotores ta tra algen di Kabu Verdi djuntu ku band ta ben pa stranjeru, el é ka artista. Modi ki anho nhos ta tra un algen ki é ka artista, é ka pa di grasa. Ka ten ningen ki ta tra algen pa di grasa di Kabu Verdi. Ka, i, i, prinsipalmenti na promotor ki ta paga vistu. Nton, kel situason li Akredita pamodi ta ben surji un inspeson, inspetor, ta ben djobedu kel koiza li, purki dja podu na boka ka Seba é un promotor, é ka Alex ki fla nau, Seba é un promotor, pamodi sta txeu algen ki ta podu vistu pa ben djuntu ku artista na konjuntu ta ben pa ben fika na imigrason i promotors na nha pontu di vista promotors sa ta splora tanbe kes algen ki sa ta ben pamodi ora ki kel algen ta ben ten ki pagadu tudu é pa dinheru ka ten ningen ki sa ta tra algen dentu Kabu Verdi pa ka ten un uma mon lava outra mon. Kuzê ki N krê fla nhos? Di un kalker manera ki nhos krê sai di Kabu Verdi, nhos sai. Ka inporta. Nen se pa oa Xina, ka pa oa para li na Mérka, sai. Pamodi si bu ka sai nes ténpu li, Kabu Verdi sta na un krizi. Kabu Verdi ka tene eli, nu ka tene aeroportu di nos. Nos mar é sploradu pa stranjeru. Nhos ba ta odja, nu ka tene avion, nu tene un avion ki sa ta faze viajen ku prublema, ki sa faze tudu disparati di viajen, muitu bon. Parabens TSB. Epa! What are you doing, man? Ah, nhos sa ta obi, gentis? Nhos sa ta obi? Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Isu ta dimostra, isu ta dimostra ki kau sta ben piora. Un país ki ka ta produzi i ki ka ta produzi PIB, Produtu Internu Brutu, nhos sa ta obi? I signifika ki é un país, é moda un, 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 un agrikultor ku txon e ka sa pratika agrikultura, e ka ta produzi, signifika ki e ta vivi na mizeria, pamodi se dinheru, se ganha pon sta na sta na agrikultura. Un piskador ki ka kre ba mar tanben e tene difikuldadi. No, oh, Alex Lopes, Kabu Verdi ka sta pior, Kabu Verdi gosi li Kel ki nu sa ta odja, ningen ka odjaba Kabu Verdi asi. Nhos risponde-m, gentis. Gentis, nhos risponde-m. Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m. Nunka nu odja Kabu Verdi txiga kel pontu li. Abo un bes nu tinha nos barku na mar, nu tinha nos avion na altura, nu tinha EMPA, nu tinha tudu kuza, skola di grasa, saúdi di grasa, tudu kondisons, barku entri ilha bai ben, piskador na tudu ilha avontadi. Kel bes ki Kabu Verdi era riku, ami N ka ta konsidera, nhos obi li, ami gosi li N ta konsidera Kabu Verdi pobri. Pamodi nu ka tene, nu ka tene manera di nu ganha, kel ki nu ten di nu ganha dinheru dja ka tomadu. Abo nu ten praia di mar na Sal di Bovista, txon dja ka sta bendedu, abo ku bende stranjeru txon. Bu enrikise ô bu pobrise? Nhos responde-m, Abo dja kes kes resort ki foi kriadu na Kabu Verdi, kes resort, kes grandis otéis ki ta leba 600 algen, 800 algen, abo kel tudu praia di mar, tudu kes kuza ki kunpradu, siginifika dja é ka di Kabu Verdi. É ka di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Di mar ki dadu kontratu ku kontratu ki fazedu di mar ku ku Union Europeia. Nhos obi muitu ben. Kontratu ki fazedu ku Union Europeia. Nhos fla-m si imajen sa sai dretu, gentis. Nhos fla-m si imajen sa sai dretu. Nhos skrebe-m si imajen sa sai dretu. Nhos risponde-m Si imajen sa ta sai dretu, Nhos risponde-m. Gentis, gentis, N kre odja nhos primeru si imajen sa sai dretu, si agora sin. Imajen es es sa ta blokia live pamodi es kre pa es oia povu di ka. Ótimu, ok, nu kontinua. Nu kontinua, ok? Nu kontinua. Nton, kuzê ki ta kontise? Kabu Verdi, Kabu Verdi fazedu prédiu, Kabu Verdi npobrisi. Nu ka tinha palásiu di guvernu, fazedu palásiu di guvernu, Kabu Verdi fika más piór. Fazedu asenbleia, fika más piór. Tudu ki nu fa, Kabu Verdi, el ten txeu pulítiku, ami N ka sabe si kes ten na kabésa. Antigamenti, Kantu mi éra mininu, pobréza éra nos rikéza. Gósi li nos rikéza é nos pobréza. Antigamenti nos pobréza éra nos rikéza. Atualmenti nos pobréza, nos rikéza é nos pobréza. Atualmenti nos pobréza é nos rikéza. Pamodi? Pamodi turismu ki podia daba milharis ô bilhons di dinheru pa Kabu Verdi, kel dinheru sa ta ser ganhadu pa italianu, pa fransês, pa purtugês, pa kes enprezas hoteleira multinasional ki ta ganha tudu kel milhons. Nunka Kabu Verdi ten un dadus di kantu dinheru ki Stefanina, Milénio, Riu, kes kadeias hoteleiros internasional ta faze anualmenti na ses kofri. Agora xamem papia nhos pa pa N poi lanpida na kabesa di nhos, gentis. Pa N poi lanpida na nhos kabesa. Pa N poi lanpida, gentis. Ah, pa N poi nhos lanpida. Nhos responde-m, se pa N poi nhos lanpida. Nhos fla-m, pa N poi nhos lanpida. Gentis, nhos responde-m, pa N poi nhos lanpida na kabesa. Ami N forma na ekoturismu. Nhos da. Gentis, nhos da, si nhos kre lánpida, nhos pô-l azul. N poi nhos lánpida na kabésa gósi li. Gentis, N sa spera nhos azul. N sa spera nhos dedada pa altura, nau, dedu azul pa altura, dedu azul pa altura, pô-l mô mar, mô nos mar ki sa bendedu. Ok, gentis? Ok? Nhos pol mon nos mar, N kre oial azul, tudu azul. Xa-m splika nhos li. Ok, muitu bon. Abo, Kabu Verdi sa ta da xou ki sa ta ben entra un milhon di turista na Kabu Verdi. Na undi ki kel milhon ta bai? Ai kiri, ai kiri ku xixadera, pô. Gente, gente, ami N fla nhos, si algen pode sai di Cabo Verde, nhos sai, pamodi kel ki sa ta ben é pior di kel ki sta li. Nhos obi, es fla, no, vamos atingir a meta di 1 milhon. Abo número é 1 milhon, não di dinheiro go. Abo go, chamou-se nhos go pobreza. Chamou-se nhos pobreza. Nhos obi. Nhos para mostra nhos, gente. Porque kel-li, kel-li é pa N fika li riba txada. Kere pa N para li riba txada pa N papia ku nhos. Ok? Ok. Nhos odja li. I abora ki ta entra un milhon na Kabu Verdi, djentis, nhos fla-m, nhos fla-m li si N sta sertu o N sta eradu. Djentis, sa ta spera imajen sa sai dretu? Imajen sa ta tranka. Ok, prontu, imajen sa tranka. Xa-m faze-l un kuza li. Nhos para li, djentis. Nhos para. Imajen sa ta tranka. Imajen sa ta tranka? Ok, nu bai. Ok? Djentis, nhos para. Imajen ta distranka gosi li. N ta distranka imajen gosi li. Ok? Nu bai. Dja N entra dos algen, ok? Nhos para li, para li, gentis. Dja nhos da, dja nhos da un minutu. Ok, gentis. Imajen sa ta tranka. Gosi li es ta tranka ses mai. Nhos diskulpa-m spreson. Gosi li nhos mai ki nhos ta tranka. Ok? Nhos obi li. Xa-m para li si ni propi un kuzinha mas. Nhos obi li. Bu ten ki kandidata komu algun kuza di guvernu di Kabu Verdi. Abo guvernu di Kabu Verdi ka ta da pa kandidata, pode dexa-s eskese. Mi, mi sa ta mostra nhos kuza. Nhos odja. Abo, den, nhos para nhos pensa ben. Abo si entra un milhon di turista na Kabu Verdi, é kantu dinheru ki ta jeri na Kabu Verdi? Na undi ki kel dinheru ta bai? Nhos risponden. N sa ta faze nhos pensa. Na undi ki kel dinheru ta bai? Nhos responden, gentis. Txen, nhos responden. Gentis, nhos responden na undi ki dinheru ta bai. Ah, nhos responden na undi ki dinheru kel 1 milhon ta bai. Ah, agora xa mostra nhos grande. Kantu kokó ki ta fika dentu di Kabu Verdi? Kantu papel lixu ta fika dentu di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Kantu garafa ta fika dentu di Kabu Verdi? Kantu kes água di saboneti, di xanpô, kes tudu produtus ki ta ser ki bu ka ta utiliza, ki, ki ta botadu, kantu kaxoti, kantu el, el, nhos ka ten noson di lixeria di un milhon di turista nun anu na Kabu Verdi. Kabu Verdi, xa-m faze nhos un pergunta. Kabu Verdi ten risiklajen? Ta fazedu risiklajen na Kabu Verdi? Nhos responde, nhos. Ta fazedu risiklajen na Kabu Verdi? Polítikus di Kabu Verdi, assassinu di Kabu Verdi. Ami N fla nhos kel kuza di várias vezes. Gentis, nhos sabe pamodi N ta fla nhos ki polítikus é assassinu di Kabu Verdi? Pamodi es ta fla nhos sin, entra un milhon di, di turista na Kabu Verdi. Na undi ki turista ba fika? Tudu na hotel. Ken ki é donus di hotel? É kabuverdianu? É stadu di Kabu Verdi. Kes turistas ki ba Kabu Verdi, 1 milhon di turista, es munta TACV? Un avion pa 1 milhon ka ta da. Para alén di nos imigranti nu ten ki viaja. Nton, 99,099999 tudu munta avion di donus di hotel. Só na bilheti pasaji. Tudu é di stranjeru. Dispôs, na undi es ta bai? Retu Sal i Bovista. Óra ki es txiga Sal i Bovista, es ten otokaru na aeroportu, es ten tudu ki é pa leba-s retu otel. Óra ki es ba pa otel, es ten kafé, almos, jantar, kau di deta, pisina, diskotéka, lója, tudu kuza ki es ta konsumi é di déntu di otel. Djenti, nhos risponde-m. Nhos risponde-m, Nton, dinheru ta fika na stranjeru? Nton, tudu dinheru ta bai, kel ki es leba Kabu Verdi, dinheru ki es leba pa ka, é pamodi bu ta kunpra pakoti. Xa N splika nhos un kuza li. Es ta fal package. Na, na, mi N studa ekoturismu, ami é tékniku di ekoturismu. N ten mas konhisimentu di ekoturismu ki un karker guvernanti ki ten dentu di Kabu Verdi. N ta fala nhos ku serteza absoluta. É ka so di formason, nau. É ka so di formason. Otu pode forma ku ku mestre, ku kili kila, ma el ka ta vive-l. Pamodi abo ka vale pena bu forma, bo bu ka ta pratika. Nton, ami N ta viaja tudu óra, N ta ba lugar, so na kau di turismu, so na kau di show, so na kau di inventu. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi. Abo, óra ki turista ta ba Kabu Verdi, el ta kunpra package, ki é pakoti. Kel pakoti sa envolvedu bilheti di pasajen. Kumida, stadia i às vezes es ta es ta add, es ta es ta add, es ta add, es add ta fla bu ta bu ta add, add, N ka se mo ki ta fla na kriolu, N skese. Bu ta add, add, língua ta peza propi. Mi N ka bon na inglês, ma kel-li gosta ta pega. Add quer dizer bu ta aumenta. Bu ta, bu ta poi otu sirvisu. La N ta fla sin, Na meste karu pa aluga. La mê na kel pakoti, es ten enpreza di luga karu dentu di otel. Ah, meste mota, mota 4 ves 4, kes ki ten 4 roda. La mê, es ta faze-u el dentu di, dentu di kel pakoti. Bu ta ta aumenta. Dispôs bu ta fla sin, I tanbe N ta gosta di oia baleia. La mê, es ten kel enpreza dentu di kuza ki ta pô-u, ki ten ses barku ki ta pô-u ba oia baleia. Dispôs ta fla si, Nau, mi tanbe N kre ba vizita Ilha di Fogu. La mes ten kel pakoti dentu del ki ta fla-u si, Nau, nu ten Cabo Verde Express, nton bu ta paga bilheti, bu ta kunpra kel pakoti, bu ta ba Fogu na Cabo Verde Express. Nhos ba ta odja un dimenson, ha? Nhos, nhos ba ta tra konkluzon. Nhos ba ta tra, akrisenta. Es ta ba ta, sin, akrisenta. Es ta ba ta akrisenta ses presu di ses kuza. Kes, es ta ba ta omenta kuze ki es es kre. Na Cabo Verde, Ka ten un sentavu ki ta fika na Kabu Verdi. I kuzê ki ta kontise? Óra ki e ba Sal i Bovista, kel turista ta bai dja, pur izénplu, ku un 1000 dóla na bolsu. Kel 1000 dóla na bolsu, óra ki e txiga la déntu di Sal, na Sal, na otel es ta fla-l si, na kaminhu, es sta tudu tratadu, Kuidadu pamodi li es ta salta Ka nhos kume na txeu lugar pamodi kumida ta intoksika nhos. Ka bu kel-li, ka bu kel otu, ka bu kel otu. Kuidadu ku panha taksi. Si bu kre panha taksi, bu ta txoma-nu, nu ta ranja-u taksi pamodi otel ten taksi, taksista konektadu ku otel. Tudu koiza é konektadu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel poku dinheru ki turista ta sai ku el na mon, el ta kunpra na senegalês ô na nijerianu si el kre kunpra algun pésa di artizanatu, pamodi es ki ta kontrola merkadu. Kabuverdianu ka ten loja di artizanatu na na, na Sal di Boa Vista. É só senegalês. Ami sa fala nhos pa ba faze studu na Cabo Verde. Ami n ten studu di Cabo Verde. I kuzê ki ta kontise? Kel dinheru ki ta, ki, kel dinheru ki turista ta leva na mon, já é ka Cabo Verde ki ta konsumi-l. Já é ka Cabo Verde ki ta konsumi-l. Nhos sabe pamodi ka Cabo Verde ki ta konsumi-l? Pamodi kel dinheru kel restu di troka ta bai kel na bolsu. Dentru di hotel, e ten loja na hotel. Loja di artesanato. E ka meste ba kunpra artesanato lonji, nau. E ta kunpra artesanato dentru di hotel. E ten butiki dentru di hotel. E ten kabeleireira dentru di hotel. E ten tudu dentru di hotel ki hotel ta kobra tudu sirvisu. Agora nu pensa di na kel 1 milhon di turista. Kuzê ki turista ta dexa na Kabu Verdi? Turista, nhos obi, turista ta dexa na Kabu Verdi xixi, pupu, lixu, garafa, tudu kes koizas, pô, e ka sa ta karega lixu. Turista ka sa ta kunpra un porku, un karni di porku la na undi ki kriolu ta bende. Turista ka sa kunpra karni di porku, se karni di porku sta tudu preparadu, konpodu pa kuzinha, el ka ta kuzinha. El ta atxa tudu na mesa, el ten tudu pagu. Nton, nos governanti, nhos obi, nos governanti dja poi un seka na kabesa, ta fala ku povu ki, nhos obi, ta fala ku povu ki, muitu inpurtanti, ta fala ku povu ki, ki, ki Kabu Verdi vai entrar 1 milhon di turista. Abo 1 milhon di turista ki ta entra Kabu Verdi é ka di Kabu Verdi. E, e sa ta bai tudu pa Itália, pa Holanda, pa Inglaterra, bo e dinheru ki ta konta. Agora, e ta empobrece Cabo Verde, pamodi ta dexa tudu kel lixu ta fika dentu Cabo Verde. Abo Cabo Verde ten risiklagem? Nhos responden. Gente, nhos responden. Cabo Verde ten risiklagem? Na Cabo Verde ta fazedu risiklagem? Nhos responden, gente. Na Cabo Verde ta fazedu risiklagem? Nau. Na Cabo Verde ka ten risiklagem. Ok? Kabu Verdi ka ten risiklajen. Muitu inpurtanti. Kabu Verdi ka ta fazedu risiklajen. Otel ka ta faze risiklajen. Tudu lixu é kel mê. Nen konpous. Konpous é kumida ki bu ka ta ba bota djuntu ku lixu. Kel kumida pode ser transformadu en strumu pa agrikultura. Kel kumida pode utilizadu pa kumida porku. Kel kumida pode ser utilizadu pa koizas ki e pode ser útil. Kuzê ki es ta faze? Donus di otel ka ten ténpu ba pensa na porku. Donus di otel ka ten ténpu ba da koitadu dinheru ku kumida. Donos di hotéis ka ten ténpu ba faze compost pa pa agrikultura. Nton isu ta signifika ki tudu kel waste, tudu kel ki ka mestedu ta fika tudu dentu Kabu Verdi. Agora nhu odja si 1 milhon di turista entra Kabu Verdi é 2 bes populason di Kabu Verdi. Agora nu xa N torna faze nhos mas un pensar. Abo so na na Kabu Verdi, so povu di Kabu Verdi kantu lixu ke ta faze? Nhos responde-m. Abo kel 500 algen ki ten dentu, 500 mil algen ki ten dentu Kabu Verdi, Kabu Verdi é ban di lixu. Ago nhos imajina go hotel go ku 1 milhon di algen na Sal di Bovista i Kabu ki é prigozu. Nhos obi li. Kel 1 milhon i tal, 1 milhon di turista ki sa spera, 800 i tal mil ta fika tudu na Sal i Bovista. Ago Sal i Bovista pode guenta ku kel salabanku la di lixu, ku sgotu, ku kokó, ku xixi, ku plástiku, ku vidru, ku ku garafa, ku papelon, ku pou, ku pregu, ku lensol, ku toadja, ku pratu, ku ku kudjer, ku ku agua di saboneti, agua di xanpó i i i tudu kes kuza ki ki ta uzadu na otel. Abo tudu e ten ki bai pa un lugar. Abo si bu sa pasa un panu na txon ki bu ta poi produtu kímiku nel pa mata insetus, bu ten ki mandal na txon. Abo la bu sa ta bu sa ta distrui soil, bu sa ta distrui txon. Abo tinda ka fazedu studu real di Kabu Verdi di turismu. Ami N sa fla nhos ma N ten gentis, ami N ta poi lánpida na kabesa di nos kabuverdianu. Abo di kada ropa ki ta batedu Na hotel, hotel ka ta bati ku mon. Hotel é na mákina, é di 1 milhon di algen. Tudu kes, es ta fal polish, ke é moda kes, kes i, i moda i, i, mo ke se txomal na kriolu? Na kriolu es ta txomal pueras. Ke é pueras, ma é ka pueras. Moda ora, abo di kada ropa ku ta laba, di kada tuadja ku ta laba, di kada xampô ki bu ta uza, di kada tipol ku ta laba pratu, di kara di 1 milhon di algen. É ka kel di Kabu Verdi ki ta labadu ku un kuzinha di tipol ku kel ki kre nau. La ten ki fazedu lavajen, lavajen a sériu. Agora ki un branku ta toma banhu na kuartu banhu, na Kabu Verdi bu ta toma banhu ku bu sam, ku bu saboneti ku, ku sampo, ku sabon. Abo un branku pa toma banhu, el ta toma banhu ku xampô. Kel xanpô ki el ta poi na korpu, el ten xanpô, el ten a i kel konditor i mo ki se fala me i i kel otu di kabelu, nha skesi nomi del, i el ta toma ku ku saboneti, pasta denti pa lava boka, abo tudu na 1 milhon di algen, é 1 milhon di algen ta lava boka, é 1 milhon di algen ta limpa ratxa uau, ó ki é kuartu banhu. Papel higiênico na undi ki ta para na Cabo Verde? Nhos responden. Gentis, nhos responden li. Gel. Gel di banho, na. Você faz gel di banho. Não, kel di a i Gentis, é con, i condina, mo ke se txoma la. Pô, mi nka ta usa-l, mi nka, mi é careca. Ki mudjer ta usa? Shampoo i kel otu, N skesi nomi, ma nu, nu pasa riba di kel la. Abo, 1 milhon di algen pa limpa abo branku ka ta limpa kadera moda anos kabuverdianu ki ta sta na txada ta limpa ku pedra abo pedra limpa kadera ku pedra masaji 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 muitu bon masaji nhos imajina abo limpa kadera ku pedra é un maior koiza ki ten pamodi bu ka ta plui meiu anbienti pamodi nos nos kokó é un fertilizanti Nhos sabe kel-li? Kokô é fertilizanti. Nhos sabe kel-li? Kokô é un strumu. Agora, anos si bu ta limpa ku pedra, bu ta limpa ku pedra, bu ta bota pedra na txon, ele ka ta feta trenu, ma ora ki bu ta limpa ku papel higiêniku, pamodi papel higiêniku ki ta limpadu na hotel, Branku ka ta limpa ku un pedasinhu nau, branku ta limpa tudu. Kes pensu, kes mudjer, nhos imajina kantu mudjer na kel 1 milhon ki ta ba Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Periudu es ta tene, es es ten ki bai ku pensu. Na undi ki kes pensu ta ba para? Gentis, gentis, nhos tene noson kuzê ki N fala ku nhos? Nhos intende kuzê ki N fala ku nhos? Pur isu ki N ta fla nhos un koza, Kabu Verdi prisiza di un studu. Muitu más profundu. Ami kel ki N sa ta faze ku nhos li, pamodi já já N sen faze live sô na TikTok i tanbê na YouTube. Si bu krê odja nha live, bu ten ki ba TikTok ô YouTube. Bu ka ta konsigi odja-l si é ka na TikTok ô YouTube. Bu ten ki subskreve na kanal pa bu pode odja live. Si bu ka subskreve, bu ka ta odja. I na Facebook, nu sta sô ta studa un manera di modi ki é pa trabadja. Purki mi N ka pode fika ta perde nha ténpu ku nha konhisimentu, ku nha sabedoria, pa N ben ku nha sabedoria pa N ben pa, pa, pa N fika ta da nhos el di grasa si, gentis. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, nhos responde-m si nhos ta faze kel-la. Nhos skrebe sin, pamodi é inportanti. Óra ki N ta faze live na YouTube, nu sta ta ben faze un kanpanha ki tudu nhos ki ta odja live da Sibi Diáspora, nhos ten ki subskrebe na YouTube pa nhos odja live. Ô nton nhos ta fika sen kes live li ki ta da-u konhisimentu ki ta abriu menti. Abo ora ki bu ta ki bu ta fazi membru di YouTube di CV Diaspora, bu ka ta paga un sentavu. É só pa bu sina, pa bu entra na YouTube. É só pa poi la si bu nomi, bu coisa tudu, bu ta fika registadu. Abo dja é un membru di é sin ki nu sa ta ben fazi live. Pamodi abo konhisimentu ki nu sa ta nhos, bo ta ba skola di grasa. Sim, Ave Maria. Não, para. Mos é papia um coisa ali, sim, muito pisado. Já papia um coisa muito pisado ali, sim. Não para, não pensa. Abo, naqueles hotel de Cabo Verde, nós analisa. Gente, a mim só papia coisa pisado. Kantu avião ki ta polui meio ambiente pa ba pa Cabo Verde, Sal e Boa Vista, pa dia, na época alta ta entra mais de 14 avião Ta no é un sirkulason di ka sei kantu mil turista entri Sal i Bovista i Europa. Nas praia ku sal, nas, na praia ku na maio ku na bu ka ta bu ka ta da konta del. Bu ka ta sabi del, nhos sabi, bu ka ta sabi del. Nhos obi, muito importanti, bu ka ta da konta del. Kuzê ki ta kontese? Nton, i kes avion tudu ta plui meiu ambienti. Nu tene seu pluídu. I kel pluison ki ta pagadu é ka nun dinheru. Dispôs mas un koisa, nhos analiza li. Abo tudu kes otel la ten ki konsumi gazulina ô gazóliu. Abo go, nhos fla-m kantu mákina sentral ki es ten? Es ten más sentral más putenti ku kel di sal. Pamodi abo un otel, se sentral di un otel ta da sal interu lus. Nhos imajina go, kada otel ten se sentral. É konsumu di enerjia i é poluison di meiu anbienti. Kes forsa di otel na undi ki ta ba para? Txen, nhos risponde-m. Abo esgotu ta ba pa mar. La na Sal di Bovista houve un époka ki fika ta sai txeu pexi na areia mortu. Algen ka ten splikason pamodi. Ka ten studu, ka fazedu studu, ka fazedu nada. Tudu é di otel. É poluison di água di mar. Nhos obi li. É poluison di água di mar. Nhos obi, muitu inpurtanti. Nhos obi, muitu inpurtanti. É poluison di água di mar. Pexi ka ta móre na água saudável. I kuzê ki ta kontise? Kel-li ka ta papiadu. Nton, turismu di Kabu Verdi é disgrasi di Kabu Verdi. Dja nhos intende? Si nhos intende, nhos fla-m sin, nhos skrebe sin, nhos da dedu pa altura, nhos pô azul. Kel turismu, kuantu más turismu, kuantu mais turismu aumenta em Kabu Verdi, Kabu Verdi ta sufri más pobreza. Kuantu más turismu entra Kabu Verdi, Kabu Verdi ta sufri más pobreza, más miséria, más destruison di meiu anbienti, más duensa, e duensa pulmonar, e terenu ta distrui pamodi kel produtu ta entra na terenu i faze diretu di mar. Nhos obi, na mar, kel di mar, kel tudu lixu ki ta entra na mar, e ta afeta tudu orla maritima di kel zona. E ta mata krusais, e ta mata, xa N ka bai na lingua sientifika, e ta mata kes i kraki, karangexu, i pilarte, lapa, búziu, tudu kes ki ta, ki ta, e, pamodi el é kímiku, e ta fika tudu, pamodi agora ki lixu bai, e ta torna ben pa téra. Mar nunka ka ta fika kel, a non ser se un feru ki ta fika la na fundu ti e furuja. Mas tudu ki é kímiku, mar ta manda pa téra, nton e ta ngosta na pedra. Kel kosta di ilha di Sal i Bovista, na undi ten otel, sta tudu poluídu. Akredita ku sen sa fla nhos. Ka ten studu pa sabe kes praia di mar. Na undi kes ten kokó. Na undi ki kokó ta bai? Nhos responde-m, Abo forsa ten ki ser más grandi di ki propriamenti é ki é ki forsa ki es ta faze. Abo si na bu kaza bu ta faze un forsa, xa-m fla, metadi di un kuartu ô é dos forsa ku ta faze, forsa forsa úmidu i forsa seku. Abo un otel ki ta leba-u 800 algen se forsa é modi? Nhos responde-m. Abo nen si oa dizintupi fosa, ma fosa ka ten, ten esgoto. Na undi ki kokó? Ami N kre sabe na undi ki kes kokó ku água suju di otel ta bai. É na undi? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m kel-li pamodi kel-li kel-li tinda N ka ntende, nen N ka sa ta ntende. Na undi ki kokó, água di esgotu, ta bai na Sal di Bovista? Bu ta ben faze un balansu anbiental, Kabu Verdi ta sai a perder. Agora, na undi ki kes dinheru di kel 1 milhon di turista ki entra Kabu Verdi bai? Nu ta faze mas un kuza, tudu karni ki ta kumedu dentru di otel, tudu ta ben di Spanha. Tudu leti ki ta bebedu na otel, tudu ta ben di Europa. Tudu pon, tudu kuza, tudu kuza ki ta fazedu, farinha, sukra, mantega, tudu, fijon, arroz, tudu kuza ta ben di stranjeru. Kabu Verdi ka ta produzi nada pa entra otel. Modi ki bu ta ganha na 1 milhon di algen? Gentis. Kel é koiza ki sta klaru na vista di tudu algen. Nhos sa ta obi? E sta klaru na vista di tudu kabuverdianu. I tudu kabuverdianu sa ta odja-l. Tudu kabuverdianu ki kre odja, dja N pô lánpida na kabésa. Tudu drops, eli, drops, fruta, vejetal, ortalisa, Tudu produtu ta ben di stranjeru. Ten barku ki é pa karega kel kel kuza ki barku ta karega pa otel ta da pa alimenta Kabu Verdi interu pamodi mas populason di ki nos di Kabu Verdi. Abo barku produtu ki barku ta traze, abos karni ki ta entra na sal ku bo vista na kel ki ta ben na kel barku pa otel ta alimenta tudu Kabu Verdi interu. Leti ki ta bebedu é leti ki ka ta kaba. Garafa di agua, pamodi turista ka ta bebe agua di Kabu Verdi. Abo, agua ki ta konsumidu na otel, tudu é importadu. Pamodi si nos bebe nos agu di Herreras, agu di Sal di Bovista ka ta bebe. Trindadi ka ten kualidadi. Trindadi, kualidadi. Trindadi ka ten kualidadi. Nton, ami N sa ta faze nhos un live ki nhos ka ten noson kuzê ki N sa ta fala ku nhos. Pur isu ki N ta fla nhos, óra ki bu oia pulítikus na parlamentu ta da xou ki e entra un milhon di, di, di turista na 2024, dja bu fla ki Kabu Verdi dja entra na un disgrasia di un milhon pamodi tudu kel porkaria ta fika dentu Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten un indústria di risiklajen. I dinheru ki ta entra, dinheru ka ta entra, dinheru ta fika tudu fora, kel un troku ki turista ta ben kel na bolsa torna fika tudu dentu di otel. Pamodi la dja ta kunpra un bistidu, un kamizola di Áfrika, un, un státua na guineense, un kel otu, un kel otu, mas kel otu. Si e kre kunpra un koiza, un koleti di murgudja, e ta atxa la. Si e kre ba murgudja, e ta murgudja. Tudu koiza ki e kre, ti diskoteka dentru di otel ten. Otel ten se diskoteka, dentru di otel ten se bar, dentru di otel ten Tudu kel ki é dinheru ku ka ta paga na pakoti. Pamodi bar bu ka ta paga na pakoti, bibida nunka ka ta podu na pakoti, kumida ta podu na pakoti. Ora ki e ba kume, pamodi branku ora ki xinta pa kume, ka kabuverdianu, e ta kume ku dilikadeza i dispos es ten ki ten ses garafa di vinhu, ou uíski, ou serveja. Po es é riku, es ten dinheru. I u ki é inkrivel, es pa ta entra un milhon di turista na Kabu Verdi. Agora, go, Abo tudu kes 1 milhon ten un brasileti na mon mora ki ten kes festa ki ta podu brasileti ki bu ka podi entra si bu ka ten brasileti tudu turista ten se brasileti pa podi entra hotel pa sai di hotel abo go ki é kabuverdianu go abo hotel ten abo ka ta entra hotel pamodi ten guarda na porta ten suguransa Bu ka pode entra hotel. Mo kuze nem se sa visita hotel bu ka pode. Bu ka pode entra hotel. Pamodi hotel bu ten ki ten kel pulsera. pa bu sta na otel. Agora nhos ta fla-m di 1 milhon di turista ki entra Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla nhos, N faze tudu kela, u ki N kre fla nhos, el li, novu povu ta ntende i bo ti ta fala. Nhos obi li, pur isu ki N ta fla nhos, tudu kabuverdianu ki ten pusibilidadi di sai di Kabu Verdi, nhos sai di Kabu Verdi, pamodi so un falsu mintira. Turismu ki ta entra Kabu Verdi é ka sa ta ba tra Kabu Verdi komu soluson, é sa ba mata Kabu Verdi, pamodi kel turismu li é ka ekoturismu. Ekoturismu, eko é di ekolojia, turismu ta siginifika, kuzê ki é turismu? Turismu é un setor, N ta faze nhos difinison sientífiku pa nhos pode ntende. Pamodi mi, gentis, xa N fla nhos un kuza li, nhos ten ki kumesa ben paga-m live, pamodi N ka pode sa ta tra kes konhisimentus li ki nhos ka ta atxa-l na ninhun kriolu. Xa N faze nhos difinison. Eko ta signifika di ekolojia. Ekolojia ta signifika di eko, di universu, di meiu anbienti, di natureza, di kultura, di tudu ki kel lugar ta envolve, sen ser turismu. Ekosistema, ekosistema di un país, el ta envolve tudu ki ten na kel país, menus turismu. Turismu é un setor rentável ki ta envolve tudu otu setor. É un setor mais rentável do mundo. É un setor komersial mais mais rentável do mundo, undi ki ta envolve tudu otu setor. Na undi ki ta envolve justisa, suguransa, saúdi, agrikultura, peska, si, i, i, i kultura, idukason, saúdi i tudu o, o ekosistema di kel país ta sta envolvidu. Mar, ar, pexi, planta, animal, baka, kabra, tudu di kel lugar ta sta na ekolojia. I turismu go é un é mo, kuzê ki signifi turismu é moda xa-m fla nhos turismu kuzê ki ta xa-m poi nhos na un dimenson na língua di kriolu pamodi é difísil di poi na língua di kriolu. I turismu é moda bu ba faze pur izénplu un kasinu é un lugar di faze dinheru. Kasinu ta entra déntu di turismu. Turismu é kuza más grandi ki ten na mundu. Nhos obi li. Nhos obi, muitu inpurtanti. Abo na turismu, na, na Massachusetts, ten un turismu ki ta fladu health, turismu di saúdi. Tudu algen ki sta na Merka, ki ten dinheru, ó ki ten prubléma di saúdi, ó algen ki ta vive na média klas, el ta ben pa Massachusetts pamodi lei di Massachusetts ta fasilita-u na kon ki hospital, na suguru, na kel-li bu ta ten li ki ten melhores doutores di Estados Unidos da América, é na Massachusetts. Programas di healthcare, programas di saúde di Massachusetts é más melhor di ki di Washington, ku Nova York, ku tudu es. Pamodi li, li é un sidadi di saúde. Pur isu ki kriolu ta ben, ta entra li. É un turismu, é un produtu turístiku. Nton, kuzê ki ta kontise? Gósi li na, na Colorado, kantu es daba kel. Nhos ba ta ntende. Gentis, N sa ta fala nhos kuza mutu inpurtanti. Muitísimu inpurtanti. I na Colorado, kantu es da kel lisensa di algen fuma padja, Colorado faze bilhons, trilhons di dóla anual. Nhos sabe pamodi? Tudu algen ki ta fuma padja, ta kre ba fuma padja na liberdadi, ta ba Colorado. Óras ki el ba Colorado, bu sabe kuzê ki ta kontiseba? Otel tudu é xeiu, rua xeiu, diskoteka xeiu, ristoranti xeiu, pamodi bu ta fuma padja tudu kau. Éra primeru lugar na Mérka ki dadu kel liberdadi di fuma padja. Nton, kel-la ta siginifika ki es kria un turismu ku padja. Ta kriadu turismu tanbê pa disportu, ta kriadu turismu di praia, ta kria turismu é un setor ki ta envolve tudu otu setor. Sô ki di kel di Kabu Verdi, kual é turismu ki Kabu Verdi ten? É un turismu di pésima kualidadi, pamodi é un turismu ki ta pusta na Sal i Bovista. Sal i Bovista kuzê ki ten di oferese turismu? Turista, sol i praia di mar. Ka ten más nada. Gentis, nsa sertu ou nsa eradu? Gentis, no, nhos sa ta, nhos sa ta konprende-m, sertu nsa, pamodi nsa ka sen pergunta nhos kel-li. Ami N ten serteza ki N sta 1000% sertu. Sal i Bovista ka ten nada di oferese pa turista. Turista ta ta skodje distinu di Sal i Bovista pamodi kes praias di mar, kel sol i kel agua ki sta la di mar. Sal ka ten nada di da turismu i tanben kel salina, ma salina nen tudu turista ka ta bai na Sal. Bovista ka ten nada. Bovista ka ten nada pa turismu, a non ser se kel praia di maris, dunas i areia txeu pa kara pa bu kori mota i sol, pamodi la ten sol 24 ora, ka ten arvi na Bovista, Bovista é linpu, ka ten nada, Bovista ka ten nada, nen orta, so norti ki ten orta. Bovista ka ten nada. Nton turista ta ta skodje kel kel turismu é un turismu di praia. Abo na Bovista i Sal ka ten otu turismu pa faze, turismu di praia, di praia di mar. La go ta envolve go windsurf i kite, ki é tudu, la ten txeu ventu, la ten sol, ten ondas, ten tudu. Nton turista ta envolve tudu kela. E ta ba kila, ma abo ten un koisa. Abo bu ka pode faze un turismu ki bu ta distrui meiu anbienti. Na undi ki kes kokó es ka pripara. Kabu Verdi é un loukura pamodi un donu di otel ka inporta ku Kabu Verdi. Donu di kes grandis otel, kadeias oteleiras, es es ka inporta. Ten paizis, kazu di, axu ki é na Gana, Kel-li é kuzas ki N studa. Ten paízis ki turismu ben fika turismu di prostituison. Turismu distrui kel mar interu, distrui paizajen, distrui tudu pamodi es ka priokupa, es ka pripara pa turismu entra. Kabu Verdi ka fazedu ninhun studu di turismu. Agora un pulítiku ta ben pa parlamentu ta fla, Vamos entrar com um milhão, um milhão di kuzê? Abo ka pripara, não di kokó. Abo la ki ami si mi diputadu ki sta na parlamentu ta fla, N ta fla, Sinhor Primeiro-Ministro ou Ministro do Turismo, N ka sa ta kulpa governo li, N sa falau di Zé Maria Neves, des moku. N ta fla sin, Sinhor Primeiro-Ministro, na undi ki tudu kes kokó di fosa di un milhon di algen ta kanba dentu di Sal di Bovista? Nhu ta pode risponde-m el, ma na kriolu, ten algun enpreza ki ta kuida di kokó? Algen ti ta da ataki, algen ta ri. Santu Anton ten turismu di montanha. Santu Anton é turismu di montanha. Turismu é un setor ki ta jeri dinheru. Ago, bo go ta poi go ki produtu dentu di kel merkadu. É un merkadu. É un setor ki ta nvolvi tudu. Pa ten turismu, bu ten ki ten suguransa. Si, abo si algen sa ta mata algen txeu na sal, turista ta bai? Nau. Si algen sa ta mori, sa ta bebi agu ta mori, turista ta bai? Nau. Si algen la na, la na sal sa ta raptadu algen, turista ta bai? Nau. Quer dizer, abo bu ten ki ten kondisons di turismu. Agora, quando ta fala, kuzê ki Cabo Verde ta ganha ku turismu? Maior problema di turismu é destruição di meio ambiente. Por isso ki ben kriadu turismu ambiental ou ecoturismo. Maior problema di turismu na Cabo Verde, Boa Vista sta un desgraça. Boa Vista ka ten nada. Un branku, nhos vê kuzê ki turismu sa ta leba. N fala nhos na pamodi ekoturismu ta envolve tudu. Ka ten kultura na Sal i na Boa Vista, ka ten kultura. Bu ka ten batuka, bu ka ten tabanka, bu ka ten katxupa, bu ka ten xeren, bu ka ten balei, bu ka ten i, i, i stera, bu ka ten txapéu di padja, bu ka ten funaná, bu ka ten morna. Bu ka ten nada ki é tradisional di Kabu Verdi na Sal i Bovista, nada, ka ten nada. Sal ku Bovista ka ten nada. Ten sin. No, na Sal i Bovista ta fazedu noiti kultural. Kantu abo si ta entra 300 mil algen, kantu abo italianu sa kanta morna na Sal. Não, oh Zenda, forte, bo ka ta entende. Oh Zenda, bu sa ta fala ku un tékniku di ekoturismu. Bo bu ka ta entende, ami é un artizon, ami é un ativista kultural. Bo ka ta entende di kel ária li. Abo ki kultura, abo na Boa Vista e sal algen sa papia so italianu. Algen sa ta uza so euro. Ki kultura? Ago tudu ilha ten ses kultura. Abo ki kultura ki sal ten? Sal ka ten nun kultura. Ami N faz studu di sal, abo bu faz studu di sal? Ô Zé anda forti. Abo bu sta li na un fanatismu, sa ta papia toa. Ami, ami é tékniku di ekoturismu. Ki kultura ki sal ten? Ki kultura? Fla-m ki kultura ki sal ten? Sal ka ten kultura. Sal ka ten kultura, Boa Vista ka ten kultura. Abo, xa-m splika-u li. Kultura di sal, kual era kultura ki sal tinha? Nhos responde-m. Agora nu ta bai pa storial. Kual é kultura di sal? Sal i Boa Vista. Kual é kultura? Kultura di Sal i Bovista dja omenta ku algen di otu ilha dja bai ki sta mas txeu di ki algen abo tem ma badiu algen di São Nicolau algen di São Vicente algen di otu ilha na Sal i Bovista mas di ki algen di Sal i Bovista. Interesanti. É interesanti. Gente, nhos obi li. Sal i Bovista É un ilha ki ten kultura senegaleza i nijerianu ki e toma la. Artizanatu tudu é di ses. Agora, si nhos fla-m ki sal tene artizanatu di Kabu Verdi, N ta fla, sin, muitu bon. Bu ta anda na rua, bu ta atxa loja so di senegalezis i nijerianu. Ki kultura? Ristoranti, ristoranti na Sal i Bovista, so di branku. É un ô dos di kabuverdianu. Pa ten gastronomia, ka ten kumida artezanal. Moti, abo kili sa tudu, en breve, ami N ka sa ta, ami N fai studu na Sal, N tivi na Sal pa 3 mes, N tivi na Bovista pa 4 mes. Nton N faze studu la. I, i dispos, kuzê ki ta kontise? Na Sal, un algen di Sal i di Bovista ta kume más galinha di ki kume pexi. Ki ta kume pexi, ki ta kume pexi é stranjeru, pamodi pexi, pa bu kume atun, un kilu di atun na Bovista, pa un koitadu kume, ka ta pode kume, pamodi ka ten dinheru. Pa kume lagosta na Sal, un algen di Sal ka ta kume lagosta si e ka sta djuntu ku un stranjeru ô si e ka tene un bon kondisons di trabadju. Lagosta tudu ta ba pa otel. Bo ta konsigi kume un lagosta na Sal? Vida karu, un kilu di banana 400, 300 skudu. Un algen ki ka ta trabadja na undi ki el ta sai kel dinheru? Nhos responde-m. Gentis, N ka fala nhos mintira nau. Es tudu ki N sa ta fala. I dispos, ta fazedu noiti kultural. Muitu bon. Noiti kultural, ten uns rapaz ta toka viola, ta kanta morna. É tudu dizorganizadu. N ten nha amigu, ki é nha vizinhu, ki é Lobinhu, ki es ta txoma-l modi ki N skese se nomi, é Lobinhu ki nu ta txoma-l, di bairu. El ba mora na Sal, el se vida sta boa pamodi el sa ta toka na tudu otel. Muitu bon. Ma kel é un a el. Nhos oia kantor di funaná? Abo Zeca nha Renaldi, en vez di vive na praia, el pa sala Sal. Abo kes rapaz Tibau, Tibau, Tó Tavares, Dadóia i kes algen ki ta toka viola, en vez di es sta na mai, na kes otu ilha, é pa sta tudu la na Sal. Pamodi abo é la ki sta merkadu di es ganha dinheru. Má kuzê ki ten? Es ka ta konsigi bai pamodi kel merkadu, es ka ta kridita na kel merkadu. Pamodi ka ta da sustentabilidadi. I ami N segu ki ta da. Nton Kabu Verdi ka ten artizanatu, artizanatu tudu é di stranjeru. Nton kuzê ki N kre fla nhos, gentis? Sal i Bovista ta txera go. Nhos ki é di Sal i Bovista, txoma nhos. Sal i Bovista ta txera fedi. Kenha ki é di Sal i Bovista li fla-m si é verdadi ou mintira. Sal i Bovista ta txera fedi. Nhos fla-m si é verdadi ou mintira. N ta justifika nhos. Pamó Sal i Bovista é ban di lixu. Andrea Marques, Sal i Bovista é ban di lixu. Na undi ki lixus di otel ta bai? Na undi ki lixu di otel ta bai? Ten fábrikas di konserva di lixu ô di tratamentu di lixu? Ten risiklajen? Ah, nton, ah, dja nhos odja, gentis. Gentis, ami N ka sa papia pa N dispreza sal ku bu vista. Ami N sa ta fla di manera modi ki turismu sta na Kabu Verdi, e ta ben dexa un ifeitu perigozu pa Kabu Verdi, pamodi e ka ten sustentabilidadi. Kuantu más turista entra Kabu Verdi, si entra 2 milhon di turista na Kabu Verdi, tudu kel kuza ki ka ta uzadu, ki ta, ki ta, ki é pa bota, tudu ta fika dentu Sal di Bovista. Ka ten fábrika di trabadja kel. Ka ten. Ka ten fábrika di splora lixu. Ka ta sploradu lixu. Nton, kuzê ki ta fai? Falta di tratamentu di lixu, ku risiklajen, kanalizason, tudu. É, é, Osvaldo, é tudu koisa, esgoto. Agora, Noeli, xa-m faze, ó, Andrea, xa-m faze un pergunta koma bo bu responde-m kel-la, pamodi bu tene, bu tene algun konhisimentu di, di, di la. Kes água, ó, kes água di otel i, i tanbe di kuartu banhu, di fosa, di tudu, na undi ki ta ba dizagua? Kel-li ki é prubléma. Na undi ki pupu, orina, kes agua di toma banhu, agua di laba boka, agua di agua di agua di laba losa, agua di pasa panu na txon, di tudu dentru di otel, na undi ta ba dizagua? Tudu na mar. Abo é na mar ke ten ki ba dizagua. Ago, ki ifeitu go ki nos turismu sa faze na mar di Kabu Verdi, na Sal di Boa Vista? Dja nhos odja? Dja nhos odja prigu? Não, ó Washington Teixeira, Cabo Verde tem, tem tudo coisa de Cabo Verde é dreto. É política implementado que destrui tudo coisa que era dreto. Si nu fazeba un turismu rural, na undi ki familia ta reseba ta resebeba turista, ki dinheru ta fika dentu zona, abo dja un kabuverdianu ta kunpra se karni, ki agrikultor ta fazeba mas agrikultura, pastor ta kriaba mas gadu, piskador ta tinha mas barku na mar, bu sa ta ntende? Abo dje ta signifika ki kel tudu dinheru ki ta ki europeu sa ta rinka di Kabu Verdi ta fika tudu dentru di Kabu Verdi, ta abridu mas ristoranti i ta ten mas taksi, ta ten mas tudu kuza, mas barku di entri ilhas, avion entri ilhas, pamodi kuze? Pamodi turismu sta spadjadu na tudu kantu di Kabu Verdi, pamodi é ka sal ku Boa Vista ki é putensia di turismu di Kabu Verdi, é li ki stadu enganadu. Tudu Kabu Verdi é bunitu, tudu Kabu Verdi, kada un ilha ten se spesifisidadi. Nos tu, no, nos pulítiku é manku, segu, surdu. Abo, mai, na un anu entra 2 mil turista, mai ten milhor kondisons di turismu di ki Sal di Boa Vista. Mai ten kondisons di Boa Vista, ten kondisons di Sal, ten kondisons di Fogo, ten kondisons di Santiago, ten kondisons di Santo Antão. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti. Abo tudu ilha di Kabu Verdi, moku, ka ten un ilha di Kabu Verdi ki é ka un putensia na turismu. Abo bu ta ba São Nicolau, mo bunitu ti dimas. Bu ta ba Brava, Ave Maria. Bu ta ba Fogo, Kabu Verdi fika mo barku ki eu poi karga so pa un banda, e ta bai so pa un banda. Ti rabida. I turistas ki ta ba pa Sal i Bovista ka ta txiga ninhun otu ilha, es ta fika so dentu di Sal i Bovista. Es ta txiga Sal, es ta ten dus dia na Sal, ka es ta ba Bovista, es ta ten dus dia na Bovista, ka es ta toma avion es ta sai fora di Kabu Verdi. Abo, modi ki bu ta kre un milhon di turista pa entra so na dos ilha? Bu ta fla entra un milhon i tal dentu di Kabu Verdi. É un lokura ka entra un milhon dentu di Kabu Verdi. Entrou un milhon di turista na Ilha do Sal e na Ilha da Boa Vista, não nem Cabo Verde, porque Cabo Verde é cair, é ca, Cabo Verde é que só sal, é que só Boa Vista, Cabo Verde é tudo. Isto é de ambiente. Oh, Lino, que tem nome. É, é, é que Cabo Verde que tem um ministério, não. Incompetência de nós governantes e de alguém formado que que tá fazer um trabalho. A mim, se a mim N ta trabadja na kel ária la, N ta studa, N ta faze studu, N ta. Abo N ten ki papia ku primeru-ministru? Nau, nu ka pode dexa faze otel tudu Boa Vista, no nu ka ten un lugar di risiklajen di lixu. Para, ka ten otel más, ka ten fazedu otel más. Gósi nu sta ben pensa na investimentu di indústria di, di tratamentu di lixu. Kuzê ki é indústria di tratamentu di lixu? Kuzê ki nu prisiza ku kes lixu pode ser útil pa Kabu Verdi, na undi ki nu ta pode faze un linpeza en vez di nu kontribui kada vez más ku inda ku kel di populason. Es ka ten kabesa, es sta entra puder pa es ganha dinheru, pa es rikise, ka pa es ses kaminhu. É sin ki é nos governantis. Algen sa ta entra pulítika, es ka sa ta pensa. Abo Zé Maria Neves ka ta pensa, Ulisses ka ta pensa. Pamodi es es tene otu, es tene otu kuzas komu prioridadi. Abo turismu é más riku ki TACV, é más riku ki Kabu Verdi. Abo Kabu Verdi é un mina di pitróliu i di turismu, é un diamanti na meiu di osianu ki ka ta da-nu ninhun proveitu. Kuzê ki es faze? Es da stranjeru pa splora turismu. Ten un, un algen ki forma na turismu fla si, Ó Alex, ano nu ka ten dinheru pa nu splora turismu. Abo turismu ka prisiza di dinheru pa bu splora turismu. Turismu, ken é un turista? Un turista é algen ki ta disloka pur prazer ô pur lazer di un lugar pa kel otu, el ta pasa 24 óra la, el ta deta, el ta konsumi i dipôs el ka ta ganha un sentavu la, el ta ba gasta. Kel-li ki é un turista. Signifikadu di un turista, ka inporta si é branku ô prétu ô xinês ô ki for, désdi ki el sa ta viaja pur prazer, sen mison di trabadju, sen mison di nogósiu, Kuzê ki el ta faze? Nton, el ka pode ba ganha dinheru, el ta ba gasta. El ta dexa dinheru la, el ta paga pa kel prazer. Nton kuzê ki ta faze? Anos nu ten tudu kondisons di turismu invadiba Kabu Verdi pa tudu ilha. Si fazedu un plataforma di un turismu ikilibrada, un turismu paralelu dentu di Kabu Verdi, ki na undi ta dizenvolvedu barku i avion pa tudu ilha i turistas ta binha, tudu kes kazas, lugar, nen kasu bodi ka ta dadu pamodi era trabadju ki ka ten, é pa na buska algen pa ba trabadja na Kabu Verdi. Nhos imajina kel 1 milhon di turista ki sa ta pensa entra Kabu Verdi, sa ta distruíba Kabu Verdi interu, imajina kantu postu di trabadju ki ta daba. Djamai ta tinha 10 ou 20 otel, 30 ou 40 ristoranti, nhos sa ta odja, Bovista, Sal, i Bovista, Sal nau, Sal, Bovista, ta fika sima sta ta fika. Fogu tanbe ta tinha. Bon, Fogu, abo so vulkon di Fogu é pa tinha otel ki ka tinha tatxu. Ma tudu turista kre subi vulkon. Brava, São Nicolau, Santo Antão, abo nu ta tinha otel pa tudu ilha, ristoranti pa tudu ilha i dinheru ta sirkulá na mon di tudu enprezárius kabuverdianu i emigranti ta ba investiba. Abo Spanha es entrega kel setor más riku du mundu es poi na mon di italianu, fransês i europeu ki es da pa splora turismu. Anhos kre pamodi nos guvernantis ka ten kabesa? Agora go pa kabuverdianu ba trabadja na otel di branku pamodi oh es ta fazi es ta fazi publisidadi internasional turismu turismu ta abo bu produtu di turismu Nu ta dizenvolveba, abo imigrantis, nu ten imigrantis spadjadu na tudu kantu di mundu, kabuverdianus spadjadu na tudu kantu di mundu, nu ta kriadu enpreza di publisidadi di imigrason ki ta daba pa branku na inglês, na olandês, na fransês, na tudu língua ki ta es me ka ten ningen ki ta fazeu publisidadi di bu kaza más di ki bo ki konxe bu kaza, bo ki é donu di bu kaza. Agora, un inglês ta fazeu publisidadi di Kabu Verdi, un fransês ta fazeu publisidadi di Kabu Verdi, ma óki el bai publisidadi di Kabu Verdi el ta fazeu pa se otel. El ta fazeu pa se empresa, ele ka ta fazeu pa Brava, ele ka ta fazeu pa Fogo, ele ka ta fazeu pa Maio, ele ta fazeu pa se hotel, ku kel praia di mar ke ten, ku lagosta, ku koisa ke ele tene no hotel ke ta trai turista. Ma un kabuverdianu ora ki ta faze, ele ta fala assim, no, bo, ka ten nun, nun donu di hotel ki studa turismu branku ki ta falan di marketing di turismu na Kabu Verdi mas di ki mi ki é kabuverdianu. Pamodi mi N ta fla si, oi li, Txama-u Senhor sô un pontu pa nhos tene noson. N ta vira, N ta fla sin, Para li. Sinhora ten kantu fidju? Ten kuatu fidju. Bu sta pensa leba bus fidju? Ya, muitu bon. Bu sabe ki na Kabu Verdi ten mininus ta faze karu lata, isu, tal, tal. Ta sta tudu inkluídu. Jardin, mininus ta vizita jardin, ta tenta prende algun kuza pa konvive. Abo, abo kel-la turista ka ta bai. Abo, otéis na Sal di Bovista, es ka ta dexa turismu txiga na povu. Es ta fala ku turista dentu di otel pamodi nos é un povu violentu, pamodi anos é un povu ki ta roba, anos é un povu mentirozu, anos é un povu agresivu, anos é un povu ki es ta papia so mal di nos. Donus di otéis ka ta papia ben, e ta fla, na kes ristoranti ku kume pamodi si bu kume bu pode duense. Nos kumida é midjor ki di ses as ves. Es ta fla so ko bebe keli, so ko keli kela, ko ba bebe na bar pamodi es ta poi venenu na bebida. Tudu kela Es ta faze publisidadi dentu hotel. Ka bu toma ses taxi, txoma-nu, nu ta da-u taxi, pamodi es pode asalta-u, es pode ba viola-u. Abo tudu kel-li, turista ka konxe Kabu Verdi, ta fika ku medu. Nton, kuzê ki turista ta faze? E ka ta ba involve. E ka ta ba involve. E ka ta ba involve. E no, André, André Marques, é verdadi kuzê ki N sa ta fla-u. Ami N fla-u, N faze studu di sal i Bovista. Donus di otéis italianu ta poi prostituison di inpregadas, nhos odja. Na, na Bovista, N sa fala-u di Bovista, N ka sa fala na Sal. Na Bovista, mininas ki ta trabadja na otel ta mora na baraka. Monti mudjeris, so badia bunitas, so ben preparadu. N sta di akordu ku bo. Odja li, nhos odja un kuza li. Mininas ta deta na baraka, mas ta trabadja na otel di 5 strela. Nhos fla-m, donu di otel t konxe es moku? Po donu di otel, es é ka di kuadru. Donu di otel ta bai un gaju, pur izenplu, un alemon, el ta sta na un otel di un alemon, el ta fla donu di otel si, Ya, N ta gostaba. What you doing? Kabesa dja bal. Kela kabesa dja bal. Algen ben ku karu ben tra mo kela kabesa. Es sta dodu pa es blokia live. Live sta na reti jenti. Es sta dodu pa es blokia live. Dja es dora. Karu sa ta bai ta ben. Omi ben kuza na undi ki ka ten lugar. Nem nha kadera di nha karu. Nhos oibi. I donu di otel, ami pur izénplu, N ta bai, N tene dinheru, N ta bai N ta fla-l si, i ya, N ta gostaba go di kel enpregada la, el e ta parse boa, na ses lingua, el ta parse boa, N ta da-l, N ta da-l, txeu N ta da-l 30 kontu, 3 mil dóla pa N deta ku el, pa el pasa un noti ku mi. Kel óra, donu di otel ta bai na el, donu di otel mê ta toma se parti. Donu di otel ta fla si, ah, bu ta da-l 30, 30 kontu, nau, bu ta da-l 20 kontu, nton mi N ta toma 10, bu ta pô más 5 di riba, N ta pô-u deta ku el. Pô branku é sô makaku, branku ka ta perde koza. Kel ómi, e sta ban di dinheru, kel dinheru é ka nun dinheru nel, kuzê ki el ta faze? Kel donu di otel ta bai ta fla si, Mi si fala ku bo, na fin ta fla si, oji óra ku ka trabadja i N tene un sinhor, gaja é bazofu, bu sa ta oi tudu, el fla, el ta da-u 20 kontu pa bu deta un noti li, N ta da-u un óra, N ta da-u un dia di trabadju riba del i dispôs bu ta txoma pa kaza bu ta fla pamodi komu bu kolega ka ben tra-u bu ta fika ta trabadja más un dia. Kel dia interu ómi ta pila-l kana ti manxe. Kaba el ta kaza ku 20 kontu. Nhos sa ta odja un situason. Prostituison dentu di otel. Agora nu bai na Palmeira, sai na tilivizon. Nhos, nhos analiza li. Na Palmeira sai na tilivizon. Muito importante. Na Palmeira sai na tilivizon ki iatis ta bai ta para ta ba buskadu mininus. Ten mai, pais, ki é mai ku pai, ta, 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 ta manda ses fidju ta bai na iati, ta ten oras na meiu di mar, abes 10 di palmanhã, abes ti ta durmi. Sai na tilivizon, Andrea Marques, kel-li sai na tilivizon, bo ku el na tilivizon, pidiu folia dentru di turismu na Sal, la na Palmeira, iati na kes lugar. Ba tilivizon, e kore tudu tilivizon. Nton kel-li é pa nhos odja, N ta torna regresa pa inísiu di live. Tudu kel ki N fla nhos li, si abo bu sta na Kabu Verdi, bu atxa situason di bu ten seksu, ki li N ta fla mudjer, si bu ka ten manera di bu vive, si bu atxa omi pa deta ku bo pa trau di Kabu Verdi, deta ku el bu seta. Si kre bu ten maridu, si kre bu ten maridu, mi N sa fla nhos, si kre bu ten maridu, pamodi bu ta fika dentu Kabu Verdi, bu vida ka ta ba ninhun lugar mas. Bu ten namoradu, pol kornu, bu ten dukumentu, bu sai. Bu ten ke, kel ago é so mintira, Alex. E Fernandes, ago kel é so mintira. Abo sei kel na tilivizon, mo. Bo kel sei na tilivizon. Ami N ta fla, si bu fika dentru di Kabu Verdi, atualmenti, eli, ami N bai extremu. Si bu fika dentru di Kabu Verdi atualmenti, na bu bedjisi, bu ta fazedu proposta na bu juventudi pa bu sai di Kabu Verdi, pa un kriolu kaza ku bo pa dukumentu so pa deta ku bo ou ki for, bu ka ta sai, na bu bedjisi bu ta ben vira pa tras bu ta fla sin, si N sabia N saiba di Kabu Verdi, mi N deta kel, abo abo kantu omi ki mudjer dja deta kel atoa? Bo nu ta odjal tudu dia. Agora Fernando Cunha Lopes Ribeiro, kantu mudjer bu deta kel atoa so pa bu kume? So pa bu larga-l spermatozoidi dentru del, xa-m papia na lingua di kriolu, so pa bu prazer, el nen e ka sa liga-l, bu ta faze di tudu ka, bu ta deta kel, dispos e ka ten nada ku bo, pelu menus kel e sa ta ben pa Merka, e sa ba pa Europa, e sa ba pa otu lugar, ki se vida ta muda, ago bu sa ta deta kel inda pa el fika ma pior. Djentis, N ten razon o N ka ten razon? Ah, dja es odja, ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Ami, ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Omi N ta deta ku bo na Kabu Verdi, dispôs kaba el mê ki ta ben abandona-u. I kaba el mê ki ta ben abandona-u. I kaba el mê ki ta ben txoma-u di puta. I kaba el ta sta na bar, el ta abandona-u tudu kau. I el ta txoma-u di porka, di puta, di non presta. El nada go el ka da-u. El da-u dos kontu, ô el paga-u un jantar, ô el da-u bolo. Bani. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, nhos é mutu inportanti, kuzê ki N ta fla nhos, si bu ten komu, abo é sô pa dodu ki bu ten razon ninhuma. Bu ka ten razon ninhun. Nhos obi li, el, nau, ami N ka sta fla di N ten razon. Li ka sta faladu di razon. Ok, nhos deta ku omi na Kabu Verdi, nhos pari, nhos fika dentru di Kabu Verdi. Ok. Kel-la sta faze nhos más, ta faze nhos más midjór. Nhos pari ku ómi fobadu. Xa-m kanta nhos múzika li. Kel múzika ta fla sin, I, i ómi, mudjer ki ranja ku ómi fobadu, mudjer ki ranja ku ómi fobadu é piór disgrasa ki el ten na se vida. Mudjer ki deta ku ómi fobadu ka ta durmi noti. Mudjer ki deta ku omi fobadu el ka ta ser bunita. Mudjer ki deta ku omi kebradu, omi, el ki ta sustenta omi. Eli, mudjer na Kabu Verdi ki sa ta baza fidju ku omi ki ka ta sustental, midjor bu deta ku algen ki ta tra di país, bu en djobi vida li. Pamodi na bedjis, kes algen li ki sa ta fla-m pamodi N ka tene juiz, oh, sima mos di fla-m, Domingos Furtado N ka tene juiz. Ael, el se vida sta sta dretu. El se vida sta dretu. Nhos sa ta obi? Agora go, nhos obi di go. Un mudjer ki ka ten trabadju, ki tene dos fidju na pé, ki ka, ki ka studa, ki ka ten kondisons, kual é se futuru ora ki es sta bedju? Responde. Nhos responde. Gentes, muito boa tarde, muito boa noite. N ta deseja nhos tudo muito força. Es vídeo foi muito carregado. Mas, ka nhos mexe ku seba. Bu ka dibia papiá kel coisa. Dexa algen sai di Kabu Verdi a nadar dentu maleta, dentu di kaxon, dentu di di u ki for. Algen ten ki sai di Kabu Verdi, pamodi si e ka sai e afronta na futuru. Bo bu ka ta ba sustental na futuru. Ok, un boa noiti, nha pa nhos tudu un beju. Domingos Furtado, mi N ka panuleru, ma N sa mandau un beju. I love you guys, I love you. Thank you, thank you, Deus ku nos. Nhos konpartilha es live. Thank you.